بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай тасаввуф дарс да вай товсар. Тасаввуф фу Ӏилма да аьлча, ихьсан рукнан Ӏилма да из. Ихьсан рукн, из вай бусалба дина кхоалагӀа йола рукн я из: иман, ислам, ихьсан. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадиса чу белгалъяь арканаш я уж бусалба дина. Кхо рукн я уж дингахьа, дин шийца дувзаденна йола: иман, Даьлах тешари, ислам, Далла тӀадехка Ӏибадаташи, и ихьсан, Далла гарга вахари дувцаш долаш дола рукн я. Цу ихьсан рукнан Ӏилма, из ихьсан рукн хьаяшхаш, из ихьсан рукн наха хьехаш, цу ихьсан макъаме нах дӀакхачар белгалдоаккхаш дола Ӏилма да тасаввуф Ӏилма. Тасаввуф Ӏилман Ӏаламнах, пайхамара варисаш я цу Ӏилмагахьа бола. Царех муршид оал, муршидаш оал царех, вай устазаш оал царех, вай къаман устаз оал цох. ХӀаьта жайнашкахьа муршид, Къуръан чухьа муршид аьнна хьоахаваьв из. ومن يضلل, Дала ший нийсвалар шийна ца денна волаш волча сага из нийсве низ кхоачаш ма бац, وليا مرشدا، ولن تجد له وليا مرشدا, йоах Дала. Кахф сурата чу вайга хӀара пӀаьраска дийнахьа деша пайхамара суннат даь дола сурат да из чу. Из нийсвергволаш вола валийюн муршид волаш вола вали, то есть вали, овлия оал вай цох, муршид яхар устаз оал вай цох. Дала шийна устазал де пурам денна волаш вола вали из нийсвергвац, йоах Дала, нийсвалар шийна ца денна волаш вола бусалба саг. Цудухьа нийсвалар Даьлагара да, устаз пайхамар бахьан да, дийша саг бахьан да, да, нана бахьан да, саго шийгара гучадоаккхар бахьан да, вай мел леладераш бахьанаш да. Да, тахан вай дувцаш дола тасаввуф Ӏилма а саг даькъала хилара, Далла гарга вахара дола бахьан да, цу саго лохаш дола. Вот цу тасаввуф Ӏилман пайхамара варис, вай ма аллара, устаз ва, цу устазаша тасаввуф Ӏилман цхьацца арканаш белгалъяьй цар, цхьацца хӀамаш Ӏодехкад цар, уж Ӏодехка декхар бараш а, уж белгалде декхар бараш а, уж муршидаш ба, устазаш ба уж. Факъихий, мутакаллимий, мутакаллим Ӏакъидат Ӏилман Ӏаламнах ба, цар гӀулакх долаш дац. Яъни цар шоай декхар да, шоай Ӏилма да, муршида ший декхар, ший Ӏилма да, пайхамаргара ший ирс ийцав муршид, муджтахӀид, факъихӀ ший ирс ийцав, муджтахӀид, мутакаллим ший ирс ийцав пайхамаргара. ХӀаранена цхьацца дакъа кхаьчад царга. ХӀаьта царех эггара керттера вар, эггара пайхамара уммата, уммат шийна мутӀахьа долаш, дӀалатташ бараш устазаш ба. Уж пайхамара уммат да, пайхамара дин чу дӀалоаттадераш уж ба. ХӀаьта муджтахӀидинаш пайхамара дин белгалду, мутакаллиминаш пайхамара дин тешара арканаш, Ӏакъидат белгалъю. ХӀаьта цу Ӏакъидата, цу имана тешар чӀоагӀдеш, цу Ӏибадата хьалдизар а хьакхоачашдеш вар устаз ва, муршид ва, из цун декхар да. ТӀаккха цо из декхар кхоачашдеш, цо хьалелабеш бола наькъах вай тӀарикъат оал. Вай жайнашкахьа тӀарикъат яха дош хьаденад, хӀаьта тасаввуф яхаш дола дош, из жайнашкахьа даьржар из дош да. ХӀанз вай деша дола дарс цу тасаввуф Ӏилман дарс да, е ший жай, вай устаза къамаьлаш гулдаь жай да ер, Даьла къайле цӀена йола Исхаевта Хьажий, цун къамаьлаш гулдаь жай да ер. Тахан вай деша долча хӀамашта юкъера эггара керттера дола устаза белгалдаь хӀамаш да. Царех: وقال ولي الله تعالى الحاج الكنت قدس الله سره, Даьла къайле цӀена йола Исхаевта Кунт Хьажий, цо аьннад: ستة أمور لا بد للناس من حفظها. Ялх хӀама да устаз лаьца, Далла гарга ваха воаллаш вола саг вий, цо устаз лаца веза, из устаз лаьца цар кхоачашде дезаш ялх хӀама да. Царех кхо хӀама йоах устаза: ثلاثة منها يتحقق بها تعلق المريد بأستاذه. Кхо хӀама да, уж хьакхоачашдерца, из устаз лаьца вола саг вий, боккъала цу устазах хоттавеннар бакъ хинна дӀаотташ. Кхо хӀама да. Уж кхо хӀама лорадой, цу кхаь хӀаман тӀехьа устаз лаьца вола саг дӀалатте, из устазах хоттавенна хилар, хоттавалар хьабакъдеш кхо хӀама да уж. أحدها, цаӀ, ترك الغيبة, гӀийбат дитар да. والثانية, шоллагӀа да, طهارة القلب عن الحسد, хьагӀах дог цӀендар да. والثالث, кхоалагӀдар, أن يقبل قول أستاذه, Ший къоабалваьча устаза дош къоабалдеш хилар да, инкарло ца еш цунна. وأن يرضى عن فعله, цо даьча хӀаман, цунгара гучадоалаш дола хӀама да из, раьза хилар да, инкарло ца еш цу хӀаман. Уж кхо хӀама саго лорадича, ثم, цул тӀехьагӀа, إن أتم ما فرضه الله تعالى عليه, Дала шийна парз даь мел долаш дола хӀама цо дизза лорадой, дизза хьакхоачашдой, кӀоадало ца еш, рузкъа кӀал ца дуташ, ламаз кӀал ца дуташ, марха кӀал ца дуташ, хьажол кӀал ца дуташ, закат кӀал ца дуташ, шийна Дала парз даь долаш дола хӀамаш цо кхоачашдой, йоах, وورد أستاذه, ший къоабалваьча устаза вирд цо кхоачашдой. Цу устазо тӀадилла вирд да из, цу къоабалваьча устазо тӀадилла вирд да из, кхоачашде декхар ва из. ХӀана аьлча устаз лацарца цо декхар мел даь хӀама кхоачашде дезаш ва из, Къуръана из Ӏамал е воалле. ХӀана аьлча Къуръана из: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم, аьнна, Далла мутӀахьа хилалаш, пайхамара мутӀахьа хилалаш, улул амрашта мутӀахьа хилалаш, улул амрашта юкъе чубоагӀаш эггара камил бола улул амраш муршидаш ба аьннад, устазаш оал вай царех, устазаш ба аьннад. ТӀаккха цу чу Ӏаламнах чубоагӀа, улул амрашта имамаш цу чу чубоагӀа, хьакимаш, бусалба болаш бола хьакимаш цу чу чубоагӀа, муджтахӀидаш, вай мазхӀаба дай ба, ШафиӀи, Хьанафи, уж цу чу чубоагӀа, вай Ӏакъидатул муджтахӀидинаш ба уж, Абул-Хьасан АшӀари, Абу Мансур Матуриди цу чу чубоагӀа, тӀарикъата устазаш цу улул амрашта юкъе чубоагӀа. И царагара эггара сага чӀоагӀа лораве везар, чӀоагӀа лораве везар, из ший заман чухь ший къоабалваь устаз ва. ХӀана аьлча цунцара из хоаде дӀахочарех хьаьта хоадаш ба из. Вот ший къоабалваьча устаза тӀадилла вирд да из кхоачашде, цу аято ма аллара декхар да цунна. ХӀана аьлча Далла мутӀахьа хилалаш йоах цу устаза, цо тӀадилла декхар кхоачашделаш йоах. فما سوى ذلك, тӀаккха йоах устаза. ХӀанз аз аьннар да йоах, уж кхо хӀама цо лорадой, уж лорадаьчул тӀехьагӀа Дала парз мел даьр хӀама кхоачашдой, устаза вирд цо кхоачашдой, дӀахо мел долаш дола хӀама فعلى أستاذه. ДӀахо мел дола хӀама цун устаза тӀехьа да йоах. ДӀахо долча хӀаман из кӀалхарваккхар, дӀахо долча хӀаман из лоравар, из устаза декхар да йоах, из устаза тӀехьа да йоах. То есть цох жоп лургдар устаз ше ва йоах. ХӀанз ше аьнна дола кхо хӀама цо лорадой, малагӀа да из? ГӀийбат дита из вале, устаз лаьца саг хьагӀа дог цӀендаь из вале, ший устазо аьнна хӀама, хьадаь хӀама инкарло ца еш, къоабалдеш, раьза волаш из вале, цул тӀехьагӀа Даьла парзаш цо кхоачашдаь дале, ший устаза вирд цо кхоачашдой, из хӀама цо лорадой, дӀахо мел долча хӀаман из кӀалхарваккха, из даькъаза ца валийта, иблиса из тӀехьа ца вахийта, хӀана аьлча вайга тувладе гӀертар иблис ма дий, из тӀехьа ца вахийта, устазо шийна тӀаийцад йоах. Амма бала укх хӀамашка цо кӀоадало йой, укхаза устазо йоахац шийна тӀаийцад. ХӀанз гӀийбат деш саг вале, хьагӀа дог цӀендеш из веце, ший устазо аьнна хӀама, е цо даь хӀама инкарло еш из вале, е Даьла парзашта кӀоадало из еш вале, масала, ламаза ха лора ца еш вале, марха сагот из веце, рузба цо дӀаухийте, ший низ кхоаче хьажцӀа ца водаш из вагӀе, ший устазо декхар даь тӀадилла вирд цо лора ца дой, цига чу йоахац устазо, из аз кӀалхарвоаккхаргва. ХӀана йоахац аьлча, уже шайтӀа тӀехьа ва из яха маӀан да цун. Уже цо мел леладу хӀама дий из хӀама, уже шайтӀа амар да из. ШайтӀо яхар деш ва. Иштта устазо аьнна кхо хӀама да, е кхо хӀама лораде Дала тавфикъ лолда вайна, والحمد لله رب العالمين.